Mandithathe elithuba ndibulise. Igama lam ndinguAvuyile intombi yakwaJona. Siyanamkela kwinkqubo yethu ethi amasiko nezithethe. Sincokola ngesintu. Bhota Mzonsundu, uJola lo mphambo umqongela inkomo sibomvu ithole lo mthwakazi wathi. Negama ke libele ndivuma ukuba ndilimbondomise. NdingumaJola yanda. Amapho. Thina namhlanje. Amasiko nezithethe. Saba ngabelungu kusenina Mzonsundu. Yizani sinqweme zekuthi qwenge. Naba abantwana bethu bejikilela amasiko abo sijongile. Iqhawuke phina imbeleko mzikaPhandlo. Ingaba siyavuma ukuba ukufa kusembizeni? Abakhuliswa sithi na sibaguqule bafane nondlebe ezikhanyelanga. Ayisithi na abathi kubo inkcubeko nempucuko kukusikhupha ngempumlo ucondobe uxelomedem. Singabanyola na sibakhombe ngomnwe sithi ngabo abazenze unompucuko. Khawukhangele. Nanso intombi emnyama iziqhayisa igaxele ilokhwe emhlophe kuba kaloku iyatshata. Wakhe amaxhaka umyeni ecaleni uzingca ngeblack tie. Wayedibana nayo phi? Zayaphi na imini ezimnandi zemidudu sibhiyoza sonwabile ngesintu singabantu? Khumbula. Besike sabuzwa ke ngabantu ukuba sube kuthi ithini intsingiselo yokubeka ilitye xa ukhe wayovela emangcwabeni. Nakhona ithini intsingiselo yokuhlamba izandla xa ubuya emangcwabeni. Andithethi ngalamini yomngcwabo, ndithetha xa ubuya uqonda khame ngeke ndiyovela ndikhe ndibone uba kunjani emangcwabeni. Sibuzile ke abantu ukuba bona bayalibeka na ilitye xa beye emangcwabeni, bayazihlamba na izandla xa bebuya emangcwabeni. Sabuza ke sacela ke no Mawawa ukuba asiphendulele le mibuzo. Phambi koba singene emxholweni wale mibuzo mibini siyibuziweyo, ke ndaziva ndicinga ngala ntetho bendikhe nayo noba uNzotho esithi abantu abaswelekelweyo bayazila. Akufanelanga ukuba ibe ngabo abaphekayo, abaququzelela indwendwe, abaququzelela abantu bazothuthuzela. Fanele uba ngaba bantu bazothuthuzela abaza nento yethunjini. Injalo but ndiphinde ndisithi hayi ngokuba uyaqaphela masiyibeke elalini, not elalini, masiyibeke lokishini apho sisuka khona. Xa kuwe asekuloo mthi walomntu kuzazovelwa mase. Abazoza negrocery obviously. Abazoza nokutya yonke loo nto, but kuzovela. Ngalamini okanye ngale kwezimini zisondela kwesifihlo. Bazawuba khona babe bencedisa ekuchubeni iitapile yonke laa nto leya, yabo. So bayancedisa ekuphekeni. Andizoyazi kahle ukuba because ezibizeni mna ndingumfana. Ezethi kwenziwa yile nto uba ungakwacola kuthiwa sorry sisi, sorry andifumani iscones andikayifumani kwethi. Hayi kodwa ngokuba Jona bakhona imizi ukuba masimhlawumbi kuwe lo tata wakhona, so babe besenza nale nto laa nkomo yokhaba. Akuzoxhela family pha laa nkomo. Laa nkomo akumelanga ikhale ifamily izawuza njengokuba mayife, yabo. Ibhubhi inkomo yonke enye into yenziwa yilali. Ezibizeni kwenza abantu ebafanini kwenza kodata kwenza abantu. Kaloku ezibizeni kwenza abantu. Ingxaki kuni nina females. Kodata thina akwenzi family.
okanye ingxaki kwabantu babekakhayo izinto ekufanele bazenziwe ngakhona kuba ke kuthiwe kufanele bengabantu balumzi abamaphaya ezimbizeni. La ndichazela uba ingxaki kuni nina bomama because kweli cala lethu lotata ifamily inhlabi yakhona izawubulala inkomo xa igqiba ubulala inkomo bangathi chu bakhabe behamba thina sikhabe sixhela inkomo sithathe icala lethu sifake embizeni soje ugogo ngopha ebuhlanti soje bathi bebuya sibe sekudala sihluthe thina umojo bese kunecotha lezinyama kaloku njengojiwayo imbiza zipha kwapha ebuhlanti. Le nto ithethayo uba into lapha kuthi bantu ababhinqileyo loo nto ithetha uba aba bantu badla ngokuthi kuba bakhe atsho amantombi athi yazi ntoni lo mntu waza nezi zinto ngumntu wayefuna ucinezela abafazi qha iya apho ngokuloo nto leyo kodwa akasithethi ngayo namhlanje naske simfumane umntu ozosixathisilela ngale masiyilungisa xa kwela nkomo cala nalo loo mama cala nalo labafana so eyenu xhomekeke kuni uba niyenza njani thina abafana okanye thina ludodana lalolali sithi abayenzayo sibenge ke kuba la nyama wafuneka iphele kwangola suku so sibenge so eyethu indima thina siyayazi uba okay no yilali kwafuneka yenze ukutya kutheni lo mntu wayibeka iba yilali kwicala ingabekwa la kweli cala lomama ngabantu bokuhlala omama bokuhlala bazokwenza ngokanjeni lilonke uzama ukuthi uba le mail le ilapha kweli cala ichaze le nto ngokwafuneka kuyongena into zasekitchen uba ingene ekitchen iyakule nto yoba ndizothi ngubani owaza nazo sisintu so asoyazi uba ngubani sisintu asoyazi uba ngubani sisintu ikhunto ethi kum ngumntu ongutata gcina ntoni wena bamna ndithi ngumntu ongutata owaza nale nto kodwa sikho lapho ensatsho ke indenza ndicingela nto katata uNzondo wayithethile simkekileyo sabe libali lenye imini ngoko yenye imini leyo kubekho ke bensatsho kubekho abazokwaca into yoba umntu uzophuma kuloo ndlu abuye endlini yakhe esithi yho andalamba emthandazweni wakagqibha khange ndifumane nezikosi kaloku ubisithi abathethayo ezobisa loo nto phinde kubekho ozothini yho andalamba kulaa mngcwabo inyama bendiyifumene yiprutsutsu engaka khange ndiyitye ngathi umntu ebeyele uyotya kodwa ebeyele uyothuthuzela phaya kodwa ebeyele uyothi uhambe kahle bani kodwa umntu uzoyithatha ngathi bendiyele ihlelo 15 bendiyele ihlelo 15 ngokungathi emingcwabeni kuyelwa nje ihlelo 15 yahlekisa ngoba iyele ihlelo 15 abe ekwihlelo 15 because nokufa ikwali ihlelo 15 nokufa ihlelo 15 ukutya ukufa ele lethunju ele yethunjisi sendlule ne funa sendlule singene straight emxholweni andifuni uba ndibe umntu uyazazi masiba uyele nto nomngcwabeni yabo kodwa ingase kuphele le nto yoba khange nditye kanye ndifumene ibrutsutsu yenkukhu abanye batye inkomo mna ndifumene inkukhu iyavakala lo uzawuthi uba mhlawumbi khangatye yabo ngokuba imingcwabo yangoku iyatsala gqithi beyoqonda uba yho ndiphume endlini mhlawumbi nditye iapile qha then kuba ndileqisa kuba masizawuqala ngalaa nto uzawuqalwa ngo-8 uba kufika ibhokisi nto yabo so okoko ke belambile laa nto kude kubethwa 1 then kutya kuphelile iyavakala yakhe lo uzawube hayi ndikhathalelanga nalo zofika yothuthuzela athi khandifumane esikonsi ndifumene nje umongimali singenalo yabo laa nto ye-COVID bike yalunga kahle ukuba akupheli neveki uba masiyeni ibe rayithi yona le ilungile kahle yaphela i-COVID kwaqhubekeka nobomi yabuyela izinto kundalashe hayi ke bethu nani masiye kulo singene emxholweni masimamele abantu ebesikhe bathi sathetha nabo uba bathini ngokubeka ilitye engcwabeni nokuhlamba izandla xa ubuya engcwabeni.
Bhotani sizwe sasekhaya. Lo nibulisayo ngusithathu uChisana uNdebe ukhupho inkomo zibomvu ilawu lentaba. Mandiphendule kulo mbuzo uthi ingaba ndiyazihlamba na izandla xa ndibuya emadlakeni. Ewe, ndiyazihlamba izandla xa ndibuya emadlakeni. Ndikhule kunjalo, ndazi kunjalo. Xa umntu esuka emadlakeni egqitha emanzini ahlambe izandla, kambe ke aye abekwe mhlawumbi phaya ekomini, kubekwe ezo zicuku zeekomi. Baze nithi xa nibuya phaa emadlakeni igqiba kwenza laa msebenzi, wonke umntu ebethe wanyathela phaa abuye ahlambe izandla. Ithi ke loo nto xa icaciswa ulungiselela uba ungezi nokufa ezindlini, okwa kufa kushiye phaa kulaa ndawo kukuyo, ungezi nako endlini. Ndicinga uba ngokwamakhaya akufani kodwa ngokwasekhaya, ngokwesiko lasekhaya. So into esiyenze umntu xa engazanga emngcwabeni azongcwaba lo mntu utshonileyo okanye uswelekileyo, so uthi before xa ufika nje ngaloo mini leyo uza ekhaya awungeni nasendlini. So into yenzayo uqala khona emangcwabeni uyothetha naloo mntu lowo uswelekileyo. Into oyenzayo emangcwabeni ufika ume phaa ngasemangcwabeni okanye uguqe ukubonisa intlonipho and then uthethe naye loo mntu lowo. After xa ugqibile uthetha emangcwabeni naloo mntu lowo ebeswelekile, uye uchole ilitye kwaphaya ecaleni kwengcwaba and then ke ngoku ulibeke phaa. So the reason yokuba uyothetha emangcwabeni uyamkhulula lo mntu because ngumntu ubuzalana naye, uyabo. I-relative nje ingaba yi-sibling or umamakho or utatakho mhlawumbi khange ukwazi uphumelela uze emngcwabeni. So wenza loo nto leyo. So kubakho ikomu ebekwayo phaya so that xa ugqibile uthetha uhlambe izandla zakho. So kuloo manzi lawo kubakho ikhala, kweminye imizi kuye kufakwe ikhala uhlambe izandla zakho and then ke loo manzi achithwa ngapha kweyadi, awachithwa kwaseyadini. Hayi siyabulela, bengingayazi ke mina le ekhaya. Yeah. Uyiva ngawo. Kaloku kuthiwa ushiya izinto zasemangcwabeni phaya, so ukuhlamba nje, andithi uye wachola umhlabathi okanye ilitye kwaphaa, so uhlamba yonke loo nto leyo. So uye uthethe nabo ukuthi balale ngoxolo and also uyabaxelela ukuba kutheni ungakwazanga ukuphumelela emngcwabeni, ungakwazanga ukufika. So baxelela zonke izizathu and then uyabalalisa ngoxolo ukuthi mabaphumle ke ngoku. Izandla zihlanjelwa kwaphaya emangcwabeni. Uhlambela phaa, xa ugqibile nje uthetha mhlawumbi ke ikomi ibekwa kwi-distance nyana kodwa amanzi funeke echithelwe ngapha. Usihlamba ngapha kweyadi namanzi achithelwa ngapha kweyadi, yonke into ilahlelwa phaa. Nangona sikhule singasazi ncam isizathu kodwa ke kwamna ndikhule amanzi esetyenziswa ekuvasweni kwezandla xana umntu esuka emadlakeni, siyavaswa izandla. Kaloku kwa into edibana namangcwaba nje ziindawo ke abanye abantu bekwazi ukwenza izinto ezimdaka, ezidibene nokuthakatha nokuthini. So nangona kufunekile ke ulahlele umhlaba wona, ugalele umhlaba ke kweli ngcwaba elo uzabe ukulo, kuzama nje ukukhusela okunye ukushiya ngasemva eyekeni izinto ezimdaka zasemangcwabeni. Hayi ke siqonda masiyiqhawule phambi yothetha umawawa, siyiqhawule kwaba bathethileyo. Uvakale noko. Enye into bekunale yenza uba sibuze notata umawawa into yoba besikhe sanokuphikisana nathi kulalo bhuti wam ngokuba bekulitye xatheni. Saphikisana. Ngoku nasemali sithi kodwa ke uyaphumelela nabantu bathethayo. Mna okhanya aba babini ndiyavumelana nabo, yabo. Ngokuba bathi kahle xa sendiyidibanisa into yabo. Umntu kwafuneka ehlambile izandla phambi kokuba angene engafuni ubiza uyadi ke but kwiyadi yalo mzi esuka engcwabeni, ngokuba kuleyo hlamba izandla
ukho inkolelo ethi ukuba xa uzihlamba ezizandla ushiya bonke ubaba umdaka kaloku okwakufa but then kaloku ukufa kwabo umdaka in a way ngokuba yena ukhanya umbewu ude athi yena uyibeke ngolu hlobo lokuba masithi uba ubusiya uyobona yabo. So xa ubuyayo uyahlamba izandla ngokuba phaa emadlakeni ninzi izinto ezimdaka azingangeni apha endlini yabo. So mna yohlamba izandla ukuba usapho olusapho lwahlelwe sesisiganeko lungaphinde lufumane esi siganeko ngokuba ndisike ndaza nale nto le bekumele uba ishiyeka phaa mna ndiye ndaza nayo apha ngoba ukhumbule kaloku phaa emadlakeni nasithi laa mini yesifihlo uyawuthatha umhlaba ulahle phaa laa umhlaba waphaa. So nokuba unothi but obviously zabe khona into elapha esandleni. So ndiyavumelana nabo bathi uba ewe sihlambe izandla. Mna uziqonda uba nokuba sendiyobona engcwabeni mhlawumbi ndiGombokyano Manchente ndiyakwazi uhamba ukuba ndithi xa sendisendleleni benqondo yho avile nkosi yam nobusalele yho bavuleka ndingene kuloo shop ndizawungena ke kuloo shop andikhathalelanga yona shop ndithenge loo manzi then xa ndifikayo phambi kwasendlini Ngokufona kangakuba anivuki kaloku anivuki uyofona uthi khupha amanzi anivuki nantsi ndingatsho ndize ndivuke kusasa ndimke xa ndisendibuyayo yho and nje ndisiba khupha namanzi yho phinde ube yeni awari yho akavuki naye akavuki uzenza bhetere apha ngoku uyavumelana nawe. Mna endiyothukayo kule uNeli ayithethileyo ukuba amanzi xa uhlamba izandla amanzi afakwa ekhala bendingayazi uba afakwa ekhala ndendatsho kuye athi yho hayi bendingayazi uba amanzi afakwa ekhala xa uhlamba izandla. Yena ubuya kulaa mhlaba wasecuba siphuma mhlawumbi but asikhali ngokufanayo kodwa iyavakala nayo ngokuba ikhala masasike satsho sathi uba ngusifoso iyavakala ndiyazama uyicinga nje uyithethayo naleyo ba phambi kokuba uye ungene endlini kufanele uba kufanele uba uqale uyodlula phaa engcwabeni sorry uqale uyodlula emangcwabeni phambi uye endlini. Uba khange uye emngcwabeni waloo mntu funeka uqale uyodlula engcwabeni phambi uyongena endlini uyoxolisa kuloo mntu lo bacela uxolo khanye kwazi kuza kwatsho kwacima yonke loo nto leyo uyithethile uphume ke ngophayana uhlambe izandla zakho kulaa manzi anekhala ungene endlini. Kaloku ukhumbule eminye imizi amangcwaba abo abanye abantu kweminye imizi alapha eyadini amanye alapha phambi basithi nasenza umzekelo yekele phakathi endlini nasenza umzekelo ngaleke ngokuba nangale ingcwaba lise eqonce ezweni okay sezweni chazolten lo muntu khangazi ingcwabeni uzama ungichazela ukuba lo muntu makaqale phaa engcwabeni then ke ngayendlini iyaqhubekeka into yoba abantu benza kanjani na ungahamba uyoqala khona uyoxolisa uba andikwazanga ukuza ngenxa yeento ezithile zethile uhambe ke ngoku uyendlini uhlambe izandla ungene anivumelani into azifani but hayi mna ngokwam mna andinokwenza njani ngokuba mna ngokwenkolelo yam xa usiya endaweni yomnye umzi kulaa mzi ndibawela ukuya endaweni ethile ndiyoxolisa ungavese kodwa icinge ngolu hlobo uba mhlawumbi mna ndivukele ndaye engcwabeni yabo xa ndisithi thina ngumntu eme engcwabeni
lo mzali hayi bekumele uba uqale wayocela phaya endlini then ke axa efikayo ndihambe naye mhlawumbi then axa efikayo phaa abeke ilitye uba axolise ke ngokufuna uthi ukuba masithi nabo ndihambile ndiyobona isihlobo sam engcwabeni xa ndithi hayi boy naku ubani ubekwe ecala kwesihlobo sam leka phamba ndiye phambi kwami ndibuyele asiyekleke kulo bani ndiyoqoqoza uba bendiyobona ubani ndafika kukho ubani engcwabeni ngoku ndifuna usiwa khona ndilibonile njena asiyekleke yayazi mosuba but sibaninzi apha emhlabeni amagama ethu akhona abantu abanamagama afanayo so what if wena nje usiya phaa engcwabeni ubone mhlawumbi uba Nontembeko sigadla okanye sibahle whatsoever surname yabo you trying to tell me uba xolweni ngesilungu bantu bakuthi uzama ukuthi kum ukuba wena usubone ligama chomi yami yase high school hayi ngiyothetha pha kanti ukufana kwamagama wena uthetha kwingoma le yonke into uyakwazi okusala into yoba uvile uba uNontembeko uswelekile ngemini ethile andithi ngoku kula makhasi la onxibelelwano kuyabhala uba ubani uswelekile uvile uba uNontembeko uswelekile uzoyiqonda ukuba ngawuye not sonke kaloku uba sithanda indaba hayi uthi usangena kwezinto kuthiwa ubani hayi ungilona wena uba usanondichawula indaba ethini nangasithi yo okay sure meaning that uba wena uyazithanda ezi ndaba ezi ndaba za-social media uzama uthi mna ndingumgobhozi kaloku mna ndibeseningene nje manje ndijonge into zam ndiphume so azozazi ezinye izinto yabo hayi njalo thetha nesandla masidlule uba ayikho leyo zonto baba mna ndikumamgobhozi mna ngapha mamgobhozi phakohlala bakafileyo funa mna ndikumamgobhozi phakohlala bakafileyo ungakulili uveze age yakho xa uzoqala kohlala kwabafileyo endiyithandayo uyamazi nawe uhlala andiyazi loo nto ngamazi umhlongo bayamazi bazothetha bathi nam sisi ndiyamazi umhlongo bayamazi masidlule siye kutata umawawo simamele yena oba uzosicebisa athini ngalo mbuzo ngale mibuzo mibili asambeni bakuthi tati kuphikisana nje apha kum nobhuti wami siphikisela ngalento yobeka ilitye emangcwabeni mna ndithi umntu xa yovizitha engcwabeni funeka ebeke ilitye yena uthi ayikho loo nto kwaXhosa ayenziwa loo nto ukubeka ilitye yi-symbol of saluting uyenza kube kanye loo nto namhla kungcwatywa ngawo okanye ke uba ubungekho noba bekungesiphi isizathu usiwe engcwabeni bebeka ilitye yabona ke ngokwena iveki xa uthi wena xa uvisithe emangcwabeni balo emangcwabeni kuyayiwa nakangaphi ubunento ofuna uyoyithetha uyayithetha kodwa akho nto inyanzelisa uba beka litye ke ngoku mna ndiyithatha uba qho usiya ubonisa uba bendilapho ubeka ilitye no i-gesture of saluting bidding farewell to the nomntu uhambileyo to the deceased ngamanye amazwi uba ubungekho mhlawumbi ubungekho usesibhedlele mhlawumbi ubungekho usentolongweni okanye ii-commitments zomsebenzi bezikwenze wangabikho ngokungcwatywayo uba kubekwa ngalo mhla kungcwatywa ngawo kodwa ke bonke abantu abaphosiweyo whenever they've got ixesha bayaya babeke ndiyakuva ke ndiyakuva ngoke ukhona bekhe wasibuza kumntu ngalena yohlamba izandla uba kuthenga uhlanjwe izandla xa emangcwabeni kuba kaloku ususa iintsikelelo ezinikiweyo ngulo mntu ubuyombona emangcwabeni xa ufika endlini uhlamba izandla phambi ungene eyadini amanzi asisidalwa senhlambululo nawe uyasihlambulula ke ngoku koko kufa uyasihlambulula na koko kufa ya ukuba ulibekile ilitye phofu in fact kwa uba ube ukhona esingcwabeni noba ukhange uphathe nento
xa kugqitywa ungcwatywa kumiwa ngapha komzi kuhlanjwe izandla uyasihlambulula ngolo hlobo i-cleansing ethile Okay. ya Ngoku le siyenzayo thina kuba uyayiqonda uba qho kusiwe emangcwabeni ngoku ingathi umntu uyafowuna endlini uthi ndicela nindibekele ibhafu ngapha kweyadi ndidlule engcwabeni ndiyobona ubani ndifuna uhlambe izandla. hayi niyayenza uba uyanje uyothetha akho nto but the moment isandla sakho i-fingerprints zakho zibamba ilitye zibeka phaa engcwabeni okanye uyowuliklina okanye uyovusa i-tombstone ewileyo that is laa touching yalo yona ndifumane ngokuleyo makuhlanjwe ke ngoku nokuba not necessary uba mawube umdaka Okay. ya ba ubunokhe ubone ama-St. John's wona awasamhlamba izandla niphumela ngapha kwegeyithi nawugqiba ungcwaba qha niyakhwitshwa nonke ngamanzi aklini xa ningene eyadini ke ngoku eyona nto enziwa kukuhlambulula umoya wokufa ungahambi nawe umoya wengcwaba ungahambi nawe Hayi iyavakala amanye amazi benyanisile ubhuti wam ukuba ilitye libekwa ngumntu ongakhangayo emangcwabeni. unyanisile Hayi siyafunda wani. ewe Hayi siyafunda. injani Hayi ke bantu bakuthi nizivele ayithanda ke yazi nje xa ndithethayo icaca uba nyani ndithethayo because nimvile nani esithi uba hayi siyaphikisana nobhuti wam nawe ndimdala ndimchazela ukuba umntu uyakayi-1 nelitye and uzawuqala kulaa mzi asiwe nelitye asiwe then athathe ilitye abeke exolisa ukuba khangakwazi ukuya usaphikisa yona. Thank you. Abo bebeka ilitye bafana nabo ningaphinde ilitye libekwa ngumntu obengekho emngcwabeni. Hayi sho ngathele kamnandi ke kodwa xa sesiyithethayo. Nale ndawo yamanzi yaqonda ukhona umuntu obusandoyithela ngoba ndifowune avuyile ndibekele namanzi ayenziwa loo nto bebakhambi waphatha amatye ndiyayazi uba uzothi suba uyosebenza ukhuye ungakhambi uyosebenza ukhuye ungakhambi uyosebenza utheni uzomane usithi ucela uhlambe ubekelwe amanzi bethunani yekani uthi manibekelwe ibhafu phandle kweyadi ukuba khange niphathe nto engcwabeni nimvele utata wabo ndithethile kahle. Kodwa sokuba ngibayeke ngokuba umntu uyakwazi mhlawumbi asithi ngosisifihlo aye engcwabeni but angalahli kwamhlaba so ke ngabantu bazayithatha ukuba ube ndiye engcwabeni but khange bambe mhlaba so akho need yobambe mhlaba. Uyithethile esibhedlela uba xa usesifihlweni uyahamba uyowaphatha amanzi ude wathetha nanto yase-St. John's. Yabo le ye-St. John's incede wayichaza so ngomuntu zawukhe ndibuza uba yeyiphi icawa osebenzayo yabo leyo ubambe nditshizwa ngamanzi uba uzabala ndibuza yeyiphi icawa nisebenza ngayo i-St. John's no guys ngizawukhabela ngihlala apha ententeni ekhaya ngizawuhlala ententeni phaa ekhayeni no it's fine ubambe nditshizwa but iyavakala ke kodwa uba iyavakala and nale nto ye-St. John's ke ngokuba because bazawuba khona abantu hayi sendisihlambile abeke umntu yabo so le uba kube kuhamba abantu Kodwa ke xa betshiza nabatshiza apha emzimbeni obviously kaloku akufanele uba ususe ubumdaka ndiyayibona laa nto obviously kubetha ngayo izandla zona uzawuthela nxa utshiza ebusweni umzimba qha azode kuthiwa waxa ngamanzi azawuthi kamnandi ke iilokhwe zimnyama naye kambanenga mnyama hayi aba banxiba mhlophe leyo skin uba pinki utshizwe namanzi ube nezo dots loo machaphaza apho empahleni yakho.
uthi socinga uba ubeke ibhatyi mhlawumbi umfana ubeke ibhatyi uthi qinube Ibhatyi yakho eduru. uthi qinube ishati yakho emhlophe yonke loo nto. Antsho kunjalo nje bebaninzi. Hayi noko ivakele. Hayi vakele kuba besingekho lapho kuleyo St. John's but sesicacisele into yoba nabo benza kanjani na. Siyathemba kuba abantu bethu bebuze lo mibuzo baphendulekile. Enye into besinogxinisa wena. So sibashiye. Masihambe ngoku. Hayi no. Hayi abantu bakuthi noko. Xa isithi uba masihambe hayi sawumamela yena. Thini siyahamba? Bafungwa hlithethile. Hayi kanjalo mafungwa. Asiyibhali. Siyathemba uba niyonwabele inkqubo yethu yanamhlanje. Ndim intombi yakwaJola ndithi sobonana kwakhona kwisiqendu esilandelayo. Amataza asigcine athumele izidalwa zemimoya engcwele ncokole nathi ethongweni. Izilo sisikhusela. Amakho mzonzulu. Amakho. Imini ezimnandi zemidudu sibhiyoza sonwabile ngesintu singabantu. Khumbula mzontsundu, eli ixesha lelethu.